Паян пушара хирӗҫ кӗрешекенсен пӗтӗм тӗнчери кунӗ. Ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче вара Раҫҫейре пушар хуралӗ йӗркеленнӗренпе 373 ҫул ҫитнине уявларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе ҫӑлавҫӑсем ӗҫре уйрӑмах палӑрнисене чысларӗҫ тата журналистсем хушшинче ирттернӗ пултарулӑх конкурсне пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫулӑма хирӗҫ кӗрешекенсен ӗҫӗ нихӑҫан та ҫӑмӑл пулман. Ҫавӑнпа та ку тивӗҫе чӑн-чӑн паттӑрсем пурнӑҫлаҫҫӗ темелле. Вӗсен кирек хӑш вӑхӑтра инкеке лекнисене пулӑшма хатӗр тӑмалла. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа кӑна Чӑваш Енре тӑватҫӗре яхӑн пушар пулнӑ. Вӗсенче 2 миллион тенкӗлӗх пурлӑх кӗленнӗ, 25 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ тата 35-ӗшӗ суранланнӑ. Алла яхӑн ҫынна вара ҫулӑмлӑ инкекрен ҫӑлнӑ. Владислав Петров Вӑрнарти 27-мӗш пушар чаҫӗнче водительте тӑрӑшать. Унӑн яваплӑхӗ ҫӑлавҫӑсеннинчен пӗрре те кая мар. Пушарнӑй машин пирӗн КАМАЗ 8 тонна шыв, 500 литр пена. Ну, машини пысӑк, ну, лайӑх машин. Вун ҫул хушшинче пӗр вӑл машинпала таҫта ҫитмен пуль, вӑрман та сӳнтернӗ, таҫта та ҫитнӗ, ҫитмен ял юмарте пуль районта. Уявра пушар хуралӗнче тимлекенсене чысларӗҫ. Уйрӑмах тӑрӑшулӑхпа палӑрнисене Хисеп хучӗсем, Тав ҫырӑвӗсем тата ятарлӑ медальсем пачӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ҫулӑма хирӗҫ кӗрешес ыйтӑва ҫутатассипе лайӑх ӗҫлекенсене те тимлӗх уйӑрчӗҫ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Валерий Зеленин парнесемпе пирӗн ӗҫтешсене те палӑртрӗ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш радио шеф-редакторӗсем Ольга Тургапа Екатерина Степанова тата Вадим Владимиров телеоператор. Паллах, эпир массӑллӑ информаци хатӗрӗнче ӗҫлекенсем пушар сӳнтерместпӗр. Эпир пушар тен, пушар пулнине те хӑш чухне айккинчен кӑна пӑхса тӑратпӑр пуль. Пирӗн тӗп тивӗҫ ӗнтӗ вӑл пушар хуралӗнче ӗҫлекенсен ӗҫне ҫутатса парасси, халӑх патне ҫитересси. Асӑрхаттарасси ҫынсене, уйрӑмах ачасене асӑрхаттарасси. Ҫулӑмпа ашкӑнма кирлӗ мар. Ҫулӑм вӑл пӗрре те вӑйӑ мар, вӑл хӑрушӑ япала. Чӑнах та, инкек ан пултӑр тесен профилактика ӗҫне тӑтӑшах ирттермелле. Пушар хуралӗн ветеранӗ, шалти службӑн отставкӑри полковникӗ Василий Нягин шкулсенче тӑтӑшах хӑрушсӑрлӑх урокӗсем йӗркелет, инкекрен сыхланмалли ансат правилӑсене ӑнлантарать. Хам пушар хуралӗнче ӗҫленӗ чухне ҫавӑн пек япаласене пӗр ҫеҫ курман. Эпӗ пӗлетӗп, куҫҫуль тӑкнипе кунта усӑ курма ҫукка. Усси те пулас ҫук. Кунта тӳрех каламалла. Ачасене вӗрентмелле. Сум ҫынсенчен ыйтмалла. Мӗншӗн тесессӗн кайран ыйтнинчен те усси ҫук. Эпир вӗт-ха пушар хыҫҫӑн пурте шутлатпӑр, мӗнле пулчӗ-ха, мӗншӗн пулчӗ-ха тесе. Ҫу кунӗсенче ҫулӑм тухас хӑрушлӑх уйрӑмах ӳсет. Ҫавна шута илсе Чӑваш Енре ака уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен пушара хирӗҫ кӗрешмелли ятарлӑ йӗрке вӑя кӗнӗ. Унпа килӗшӳллӗн вӑрмансенче кӑвайт чӗртме, ҫулӑм ҫинче апат пӗҫерме, ҫӳп-ҫап тата типӗ курӑк ҫунтарма юрамасть. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.